Pang thekthekthe atum Rek Anglong Sarpo adovan varpiphit pura Rajen Teron pen lamthe kepaklang pon. Rek Anglong kedo lake Rongkhang constituency angkang arlo alongsi dolo lapen penang arat atum kachethan pon ke labangso Rek Anglong along chongduk chordom dam pame pen mate ning ingthir-et pen chardom chardilo tangte penang akemang ason kechunsi ke-ong pusi cherok tok arat atum pen chethan pon rinti-lo lapen anparta arnam hirjume ta long pusi chethan pon. Lasonsi Karbi Kurkho Longri Peklar Amei kardom karkli abangphu Rajen Teron alanglitum labangso Rek Anglong along se karkli damji aphan pura adim aklong an palelo lapen kaike vang karkli ver adovan komat abangphu ne pang thekthekthe abang labangso adovan kurjok pen varpiphit ajok labangso ase karkli abangphu pen ningduk chepaklang pon. Lasonsi Rajen Teron pen pherangke athengno lamthe kepaklang pon ke bang jok abangphu le lapuson klem abang aling sitame prapjin pen labangso adovan abang nangchethon se rak non lapen kai adim along amat nangchesom nangpo puta choningri kedo pon. He nangliphan labangso adovan me lang lapen an haihui sitame nangchohang he lapen labangso adovan nangliphan thangnat nangpasiksak ave. Lasi prapjin pen labangso adovan aputhak diya nangchohang vek nangji kali pulo tangte ritarli pen jongsi nangchinidet tangte nangli kasiksak dokok tahai puta lamthe kepaklang pon. Bangso along kachetongdun kardom karkli abangphu Rajen Teron, Kurusar Harmon Timung, Borwa Kangjang Timung lapen se karkli atum an sitame chetongdun rintisi ingsamjin pen pechun pon. News Desk Report, News Headlines 24/7. Hala pen la dovan varpit abangke lake chok ke-olo. Lasi laso abangke ne dak pen komatsi laso keklem ma nangchordomlo, nangchorolo. Lason abangke klemri non, mo ephrang abangke kartanglo lasi. Arnam ke, nang menmen ke, nang etek ke. Ayo abangke nang kini lake ne puthu dista, ining iding si ke me pot. 2005 aningkan pensi ladak ne khei apharman nangtopoi si pilo. Lapu-an aning iding ke badu ta avelang sitame dak avoti voso buirui titi vartor limlo aningkan ningkan. Lasi laso abangke nangmintorji, nephan nangmintorji pusitame la iphu akengri along ke klemtapri pusi ne nangchoningri badu aphan tame lasi kartang. Lasi la, lahai alam jongsi ningje pulote itum Karbi khei hiyan lasi sorsa nangnak mande lasi. Lasi sorsa ke kartang binak lake obihap binaklo lasi. Laso abangke kartang pusi ne nangchoningri padik phinlo kado aphan tame. Lasi lason abang klemrilo. Lasi dovan dopat kevar thai abangke lake kartang. Jongsi arnam aphan karti dovan buibe pulo tangte lake badu amonit ta lake soni ke klemsi klemte. Lasi dovan buivek nangji, dovan buivek nangji aphur kemo akahini abangke lake mo arni si than nang la non abangke. Netum lapu-an thihek si than chotpo. Lasi non hu ladak ke ri le thot neli lam the theni ako ningje the la. Lasi ladak abangke la-an si kangtonlo lasi la dovan ke padono bang-ok le vang sitame la dovan an chohangdunde mati. Dovan ke itum aphan kerap adim. Rideng ripak kecho arnam pen dak bang arnam si non ta chedengvek ako mesen, aput mesen, ari mesen, guna. Ne the bang nephan nanghang ahut pulote ne nangdunpo nanghang hi sitame bang dak chartilo bang mephun me-etlo lam chola. Nening kangsam abangke. Khei reng nangpo, bang-ok le keplang sitame, khei angbong si keplang pon itum si keplanglo. Si kacherap helo, itum kapaphang atovarlo, kachetham khei helo kapaphir atovarlo pusi ne pudamji lasi laso abang. Kachetham khei abangke ingtonnon Karbi arat, kachimin sor kachimin sin ta ingtonnon pusi ne nangchoningri dei kardom ha. Bang dorat. Pini ne kethan pachini kangtung alamthe lapu helo pining abang kevang adak ding lenlen tema jo. Lasi ladak tangte sek ke dovan var kartang pusi hu ladak ta dovan buidamlo. Lasi Karbi arat si charlilo, itum kurphong angbong si pu charlibomlo. Pukol ne det pulo ne keklem abangke, lake ladak majok le nangklemdun pusitame, me-et mephun nangphan si pu keklem pipi chot. Lapen ke, ladak pusitame, ser long-e, rup long-e, ipu nangthan pen, hapu nangtum ithum dam pensi dak vanlo, manta bahut piponbomlo, khei apharman si, lasi umar abangphu umar abangpi si lata pondet ma, lata nangtum matha pen, nangkethon si akeme, lapen nephan nangarjutu, nelo ketheknei pu alam kali. Lasi laso abangke padu le choklem sitame chok-e lasi. Hu la aphrang ilitum kipudam sotrecho obihap pu thik lason athaksi non ta nephan nangkechene kateng pulo tangte ladak amar amar si avoti voso buirui titi ne kaita ningje kepin asta non ningjedetlo. Lasi ningkan isi pen patta kethom three four si kevar nang ne ta un-edetlo lake. Lasi nangtum nangchenek duri noi pusi ne nangli keklemver abang aphan ne nangchoningrilo ladak pen. Jongsi kali pulo tangte ne arnam kali, voiphit sitame arnam aphan hukum aphan ne obihap nangpidetji. Lasi lahai abangke klemri kang, la klemri non, kaheno ason an abang klemri non, nangli kethek ason an sitame khei aphan le rap non. Khei aphan mane che-attack inoi pu aphan kali lahai ke. Khei aphan kerap nangji apharman si ili kachoklem nangji apharman binong. Lasi laso abangke kartang, itum Karbi akhei kejum aputhak ke virdetpo pusi ne abangke chonirilo, la ison son abangke klemtapri non pen huladak ta anang kehang di mati halaso doan. Bang pini ta kro aso nangchartilo, bi ta kachingtu ta pare phratlo, vo ta pare phratlo, angthi namu dalep ta sop mesen bephun si dolo. Lasi alang keru kemang ateng pen sitame akesung athang ta ave. Lasi alang abang non juje chotlang. Sitame alangphan sitame bang arnam si orchan longpo lapen ladak kevang pen laso doan along charli atum anta alangtum kemang ateng pen ke kechun si ke-onglo, neli theklong ateng pen. Lasi laso anchotlo neli rat apharman ahirjume mate neli kabor-ipi ke non un-edetlo. Lasonlo. Than dakdak abangke neli ta than u-ahidetlo, lasi kopuji la. Lasi la kachobai atum abangke lake akai ke lake chingthur si un-elo lake. Longtik si long, mo nanglonglo pulo, nangkephlutlo pulo tangte lake ason thakthak ke kachingthur abangke lake un si un-elo lake. Labangke ahok alam si neli ningjelo, lasi kartang paron abangke lalo. Lasi jongsi sitame emethang akhei, emethang alongri, emethang adhorom, emethang aniti, emethang ajutang, emethang ajubat apot ili kachebor-ipon kacherap kachetudunsi akeme komatsi mane dak klemkle te halahai asin apot ave mati di, si keklem si arnam ke arnam lo. Tame arnam amat ke pu dak aphlur chebonai nelo, ayat jelo, lahai ingram suta chepan pelo, lasi ingram suta ili si pan nangpo. Hala aphlur pini ta pu pachithing et nangpo. Akhei kaprek amei kaprek alongri le lason arnam do pute itum kelut anta mane ticket enang setpo pini arni an abangke. Sitame non abangke kache-attack si ong munak amatsi. Pudun no, kipudun komatlo ma isi alam non thilotlo. Khon, Phangkri arong akhon. Ne sulang ophu ne hadak keklem itum arnam adim along ne, halatum keklem dam amat ne ingchek laplap det amat, ne ning thiaklo pu amatsi ne pulo. Ason ne henolo pu, ason ne kartanglo. Itum arnam pupe, bang arnam pupelo. The itum Karbi arat, Karbi kurpho arnam binaklo apot. Amat nang halaphan map le chohang namdet noi pu, amat alang ta map ta chohang ma he, ne nangdunpo pu tangdunde ama oso. Kopine keso amat non abangke pirthe along pensi un nangkoklo, lasi lason ke kartang pu. Mane nephan nangpipudunde nang pu aphan kali. Lasi nephan ta nangpu tame aron pente, just tame ne aron re le dak keklem kali. Aron re le keklem pulo tangte nangtum nangpu teng-ai nangne, akesung ke dak amatsi dokok-i. Lasi laso abangke kartang pu abangsi ne. Halaso example si ladak ta ne nangkethanlo. Lasi kadokave ta chininon. La keklem tap keklem phuret abangke pini pen ke ingtonnon. Doan ta tukplang tiko hemai holo dak ama warki ta si kehom si kedilo hala chinilo. Lasi laso ajar abangke badu sitame klem tap klem phuri pusi ne nangchonilo kadokave ta. Aphan ta lasi kardom nangkepilo lasi.